Disonro hami mangguhi gokod dojo muna. Ima diulaun las niroha di bagasat tikyon. Ima nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon. Iana kota anak ni huriai. Siat tuhata marhite-hite na posonai. Dilas niroha muna dohami tutu marlas niroha. Asima rohani Tuhan. Saya dileo madihamuna hai pasod do gajang ni umur 7 anon. Songon hatani na tua-tua madonon nami. Ador hadupang main na tugu-tugu ni lobu. Ador hatiti main na tugu-tugu ni horpo. Pepek saur matua mahamu hasuton nami para anak dot perboru jala totong ma di pasu-pasu Tuhan. Naksongonima di anak ta si Boris nong majalo pasu-pasu pardonga saripion ibana. Asima rohani Tuhan 7 anon saya di leon matutu dinasida hahi pason di dia pe halaki maringanan. Asa gabe keluarga si tiruo mo di tonga-tongani keluarga ta terlubima di joloni tuhatai. Songon hatani na tua-tua madohonon nami. Asa tubuan lak main na tubuan sikoro di dolok ni purbatua. Tubuan anak tubuan boru mahamuna. Dongam muna sahatu saur matua. Asa pinating hujur mainna di topi ni tapian. Tusima hamu mangalaka. Tusima dapot persaulian. Digijang mainna arirang di toru mainna panggonggoman. Badan muna mana sosirang. Todi muna ma totong masih gonggoman. Alani diso kami sian jemaat GPIB sektor Nasaret. Dinapasahat to songo perbuai ni holong nami. Molotuk pesongoni na boy hupati pahami. Asima rohani Tuhan. Dohonon nami matutu songon ni dok nitu na tua-tua. Si titi main na si hopa golang-golang do pangarahu na. Tuk songoni pe na boy hupatu pahami. Tuat tadi patama totong na manggohi pasu-pasu. Matutu.